Дела дона, болх дона. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ДӀаболийна а бу вай дона, хӀара дона, къамел деш дона, чекхбоккхур бу, цул тӀаьхьа дона. Вай ма хаьара дона, тӀаккха хӀо Тевзин дона, шира юрт ю хӀара дона, хӀо Тевзанахь дона, хӀара болх дона, дӀакхоьхьуш, спортивный кегийрхой къийсадаларш дона, дуккха а хаа заман ю. ХӀара майда, шу левзина майда дона, Исраилов Вахин цӀарах йолуш дона, кхузахь къахьегна а дона, спортсмен хилла а дона, юьртан эша а оьшуш дона, тхуна юкъахь дона, хьавеана стаг ву и дона, Делан рицкъах хилла эхартахь ву и дона, Дала декъала войла дона. ТӀаккха цуьнан кӀант дона, хӀора шарахь дона, кегийрхой самукъадаккхийта дона, тӀаккха юкъаметтиг дона, евзаш йоцучул йовзийта дона, тӀаккха иман, ислам долуш дона, кегийрхой дона, кхуьуьйту агӀо еш дона, хӀара къовсаларшкахь дона, шорта дона, дог резадина дона, шен дона ден тӀера, ден тӀера, денан тӀера дона, шен гергарчарна тӀера, юьртахошна тӀера сагӀанаш дохуш, иштта кегийрхой болуш бу, хӀара а оцу магӀарехь хьавогӀуш ву спортахь дона. Дала къобал сагӀа дойла кхунна, кхо динчу негат тӀера а дона. ТӀаккха кхузахь ловш болчеран дона, царна дона, даа а кхочур Дала мукъалахь дона, и хьанал хир ду дона. ТӀаккха къовсаларшкахь вайна ма хаьара дона, гуттара а хьал